Prangsi bangke nang litum NE news satu lapen cut news atuma pan nilitum hin pen Suchengam Ring Border Development Committee pen nang tum pan kardom pilo kasi pini nilitum ajak dingkloi pen nengkani si kepleng ilo surunira ing koraga thom tarik retroksi me cheklu kachibohong pen pini uthot me acheklu pini tarik retro pena wante nengkani si pleng po labangsu ilitum Karbiang Long Mos Council pen ladak entry tax gate labang suki biji puahut khanduli hin pen ongdung ay penara kote tungwang si labang so a gate panilitum panang pripidak lo la selala labang so det pen nilitum ningkani siang bong lo dak kecip hong kecaru cek do lo la pen thula dak hidi long le ke klem ke dam long le pen dang lok dak dupig lo la si nilitum first time cingkilo chuneng cingkilo first round pistok cingkilo ala bang sura bang ke la tum deng de lo la senono bang la lang tumim pensi cingkian nang pul la si pinier ni bang ke cingkilo la si pini second round pistok lo bang ke cingkilo lo la si pini ni tum la masuk cingkilo bang ke ni tum agenda phodo kipon isi alam the bang ke ladak Karbiang Long itu entry tax gate ke ladak ke nile tum pini seta bapenap seta mate ningkan pho philebi baninkan aling seta dak nang tum khanduli apnar sa korte tum ladak ke pahurin long lelo pulo penalang tum ta nile tum phan agree lo je chonglo nang tum selamut selang tum hin pen tum hanang chak lo la pen thu hinia bang ke dulang ladak illegal encroachment di la long li phelang nang kipet je la tum ke penea hemsu nang kimpo ba ko penea lang kharang tu wong po jela son po la dakan ki tu Meghalaya lo mate ko penea to warang slang wong po jela dakan ki tum ka Meghalaya border lo son la tum ka chikam thap du la hayo ni pen si ahoy long che bhong long bom lo la sila bang sola ma puthak tamne pini nili tum lang tum phan agenda place pon lo pen pini penan parke nang tum la sona long le nang ki pet ahoy nang ki pet alambang ke la ke dam tang nang tum chok chen tamelo an par bang ke pini pen ken pet long le lo pulo penalang tum ta agree lo je ni tum claim ke lo pulang solam chak du lo la pen thu ke thom bang ke Meghalaya korti tu ladak khanduli pudat kalelo ladak itum Karbiang Long arlo Karbiang Long Autonomous Council a jurisdiction ke liye jo ana bang ke len pata bang ke dunang ji pulo hidilong lila pu ke do ana tum bang ke nang tum hidilong le claim tamni hoi phit sita ladak nang le tum yong se Karbiang Long along revenue pi pe long te nang tum claim long le penang le tum revenue ki pi do lutang te na tuma bangke pini pen sta nang tum claim no pusi nili tum tap pin ben tapulo penalang le tum ta na pen ladak non patta ka salam le tum anta nili tum pudam lo Karbiang Long Autonomous Council pen nili tum han vi form te dolo la senang tum patta nahi te patta nang salam tipo muthe sita Meghalaya patta ke Karbiang Long or luke ni tum nang kroi thek the pen nili tum Karbiang Long ara tum Meghalaya long nang dudunta ladak ni tum nang le tum ateng se tum nang follow du nang ji la senang le tum ta la nang follow du nang ji polo la ta la tum agree lo pini pen ke nang le tum pata na nili tum hidi chiklem dam poplote rongagang bora tum phan nang tum pata original pata bang chipaklang nang polo an kroilo la bangta la pen aku du thiklang ladak tidam tang ason ladak to pos lo han kachuri da pen thu pene okapar hi bom ke war thap dawai ke war la kan duka betame non pen phrang bang ke lai metul non pen phrang ke nang litum la dakar biang longer lu bang ke han pen dang lok nang without permission bang ke lu han nang ri long le pela dak forest a production a teng dopik la dak la sinang litum la hu badutum ta klem long le yong si okapar hi benang litum ni tum phanang chingki than thepin pen ok nang par hi dawai na chor yong si na phudun lok lang te 50,000 plus la pen hamren thana direct nang tum phan nang beng beng ji lo la ta lang tum agree lo koi lo ta la pen thu pho bang ke ladak itum Karbiang Long Autonomous Council pen non itum dak asam malatu ke claim ji boy thalang su tu khanduli 80 kilometers labang su ke claim ni long tame ko dak ne labang so towar ke leji seta me ladak nang le tum khanduli akorte tum nang tum dak jok ta pahurin long le ladak nili tum dak mithanga boundary lu si ke claim ji la si nang le tum nang disturb long le polo ala talang le tum chok iglo claiming no la sila son po agenda kipon tamle alang tum hin mata na chikroi dun si pini bang ke mun sam do nang polo la si pini mun sam ta dulo pini bana bang ke dom ke do ke dam ka do ka we ka churi che bohong ka charu cheng stamne yong si nili tum Karbi ang longa muni datum Meghalaya ke bang pen yong si komane cha cho apnara tum
ni tu panang ke theng nang chok do kok long te nang tum responsible che nang ipulo lapen nang le tum penang korti atum jaintia pen kiwang atuman kar biang long long kiwang pen jong si kumane kar bi tumba ke theng ke chok la hai do kok lu tang te la bang ke nili tumta responsible che en po busi nili tumta che chak dum niklo la se ka do ka we hawar hapat ke do an pini la dak na li tum long observer da do ni tum juai border magistrate la pen osi tum do la pen tum wesker biang long la dak hamren along with that district commissioner ahin pen na che to dun dak border magistrate dulo la pen osi dulo alam tum bang ke as observer sinil tum long che to niklo la lo pini alam the bang ke panchori lo kardo hidi long le bang ke pini pen free lo pagali karmana dak suchengam reng border development committee pen la dak rong thom ke hini arong ka kawardu lasi nilitum nonang ke leji hunibar mate saturday rani penap diglo nilitum la rong thom ke rani gangbra tum pen kaddu ko chingki chithan po ansi la bangsa mese sabang nitum khanduli akidua korte panara korte tum phan nilitum pipo an parbang ke tuesday peransi alang litum saina te kilongji lancho tarela alang tum bangke la karbiang longa patta original bang na paklang ni yong serang paklang thek thek lonte la dak bang ke lang litum se mithang si chok se ada tu chenang kok lancho ba Kadi community. So the meeting is very successful because the committee have decided that the farmers from the Khanduli area or another villages, they can continue to work their paddy field from Tuesday onwards. So today it is a successful meeting. Both the magistrate from West Karbi Anglong district and West Janti Hill district, they come to witness our committee. So it is really a history for our committee that again we can restore peace and harmony in our area. So thanks to the community that we will bring peace and harmony as usual from today onwards, that we will bring our people as they like to go to other activities. Thank you so much. Thank you. God bless you all.